Зынаргъ телекӕсджытӕ, паддзахадон телерадиокомпани Иры эфиры информацион рауагъд абон студийы Часиаты Алинӕ. Райдианыл цыбыртӕй рауагъды сӕйрагдӕр темӕтыл. Льготон категориты рынчынты хостӕй сифтонг кӕнын. Ӕнӕниздзинад хъахъхъӕнынады министр Плиты Агуындӕ радзырдта ацы ахсджиаг фарсты фӕдыл. В четвертом квартале был определенный дефицит финансовых средств, на что дополнительно были выделены государством 10 миллионов. Цӕрӕн хӕдзӕрттӕ ӕмӕ социалон объектты арӕзтад бацӕттӕ ӕрцыд ӕввахс ӕртӕазӕн ног инвестицион программӕ. Проведение восстановительных мероприятий по Идийскому водоводу оно позволит улучшить, как я говорил, водоснабжение города Цхинвал и части Цхинвальского и Дерского районов. Цымыдисон балц. Гуырдзыстоны агрессийы рӕстӕджы ӕбӕрӕгӕй фесӕфджыты сывӕллӕттӕ баулӕфдзысты Цъӕйы комы. Ӕвзонг нывгӕнджыты ӕрмдзӕф аивӕдты лицейы байгом ахуыргӕнинӕгты куыстыты равдыст. Юстицийы министр Гаглойты Олег ӕмӕ юстицийы министрады паддзахадон регистрацийы кадастры ӕмӕ картографийы службӕйы сӕргълӕууӕг Коцты Аленӕйӕн уагъд ӕрцыд пресс-конференци. Уыдон журналисттӕн радзырдтой Мӕскуымӕ сӕ балцы фӕстиуджытыл. Афтӕ ма лӕмбынӕгӕй ӕрдзырдтой службӕйӕн комплексон методикон ӕмӕ практикон ӕххуыс бакӕныны ӕмӕ фӕндагон карта бафыссыны фӕдыл. Юстицийы министр Гаглойты Олег банысан кодта, зӕгъгӕ сын сӕ уӕрӕсейаг коллегӕтимӕ бантыст цалдӕр ахсджиаг фарст аскъуыддзаг кӕнын. Бафыст ӕрцыд фӕндагон картӕ нӕ республикӕйы реестрӕн комплексон методикон ӕмӕ практикон ӕххуыс бакӕныны фӕдыл. Уым нысан ӕрцыдысты ӕввахс цалдӕр азы сӕ ӕмархайды сӕйраг вектортӕ, стӕй Хуссар Ирыстоны реестры ӕмӕ Росреестры ӕхсӕн ӕмархайды хӕстӕ. Уӕлдайдӕр ахӕм ӕххуыс бакӕндзысты нӕ юстицийы министрады паддзахадон регистрацийы кадастры ӕмӕ картографийы службӕн ацы фадыджы закъонады ӕмвӕзад фӕуӕлдӕр кӕныны хъуыддаджы. На сегодняшний день у нас регистрация права и кадастровый учет, они поставлены, это все работает у нас. Но мы должны осуществлять деятельность в сфере геодезии, картографии, земельного надзора. И вот тут у нас существуют проблемы, которые мы озвучили перед нашими коллегами тоже, с какими проблемами мы сталкиваемся. И получили взаимопонимание с их стороны. И мы надеемся начать осуществлять свои функции в этих областях тоже. Министр ма банысан кодта, специалисттӕ сын кӕй нӕ фаг кӕны, уый, кӕцытӕн сӕ бон уаид бӕрзонд технологион ифтонгадыл кусын. Уый тыххӕй бафыст ӕрцыд бадзырд юстицийы министрады кусджыты Росреестрмӕ курсытӕм арвитыны фӕдыл сӕ квалификаци фӕбӕрзонддӕр кӕныны нысанӕн. У нас есть свое оборудование, да, но оборудование совершенствуется, появляются новые формы оборудования, поэтому хотелось бы обновлять оснащение службы. Кроме того, тут мы как раз то, о чем говорит Алена Валерьевна, столкнулись с проблемой с нехваткой специалистов, которые бы могли эксплуатировать высокотехнологическое оборудование. Нӕ республикӕйы юстицийы министрады къухдариуӕгад ӕввахс рӕстӕджы фӕнд кӕны сӕ ӕхсӕнадӕмон ӕмкуысткӕнынад ноджыдӕр рауӕрӕхдӕр кӕнын. Бязарты Стелла, Гӕззаты Елена, Остъаты Зауыр, информацион рауагъд абон. Президент Гаглойты Алан хӕлардзинады орденӕй схорзӕхджын кодта не мбӕстаг Ростовы ирон ӕхсӕнады минӕвар Гасситы Максимы. Уый Украинӕйы Уӕрӕсейы сӕрмагонд хӕстон операцийы хайадисӕг ирон хӕстонтӕ ӕмӕ бархионтӕн ӕппынӕдзух кӕй ӕххуыс кӕны, уый тыххӕй. Президент Гаглойты Алан арфӕ ракодта Уӕрӕсейы Федералон ӕдасдзинады службӕйы директор Александр Бортниковӕн паддзахадон ӕдасдзинады органты кусӕджы боны цытӕн. Фыдыбӕстӕйыл ӕнувыд уӕвын, райгуырӕн бӕстӕйы интерестӕ хъахъхъӕнын ӕмӕ знагӕн аккаг ныхкъуырд раттыны миниуджытӕй кӕддӕриддӕр хайджын уыдысты паддзахадон органты кусджытӕ. Нӕ бӕстӕйы сӕргълӕууӕг Уӕрӕсейы Федералон ӕдасдзинады службӕйы кусджытӕн загъта ӕнӕниздзинад ӕмӕ ӕнтысты фӕндиӕгтӕ. Гаглойты Алан ма ацы бӕрӕгбоны цытӕн арфӕ ракодта нӕ республикӕйы паддзахадон ӕдасдзинады комитеты кусджытӕ ӕмӕ ветерантӕн. Сымах цӕстыгагуыйау хъахъхъӕнут райгуырӕн бӕстӕйы интерестӕ ӕмӕ нӕ адӕмы сабырдзинад. Уӕ хорз ӕмӕ цӕвиттойнаг службӕйы тыххӕй сымахӕй бирӕтӕ хорзӕхджын сты паддзахадон хорзӕхтӕй. Мӕ зӕрдӕ уын зӕгъы ӕнӕниздзинад ӕмӕ ӕнтыстытӕ уӕ куысты. Президент ма арфӕ ракодта Хуссар Ирыстоны Уӕрӕсейы Федералон ӕдасдзинады службӕйы арӕнгӕрон управленийы службӕгӕнджытӕн, кӕцытӕ нӕ республикӕйы паддзахадон ӕдасдзинады комитеты арӕнгӕрон службӕйы кусджытимӕ иумӕ хъахъхъӕнынц нӕ бӕстӕйы арӕнтӕ. Ныр та ӕндӕр темӕтӕм. Республикӕйӕн ӕддейӕ ӕнӕаргъӕй бӕрзондтехнологион медицинон ӕххуыс райсын, льготон категорийы ӕмбӕстӕгты хостӕй сифтонг кӕнын, уӕрӕсейаг коллегӕтимӕ ӕмгуыст кӕнын ӕмӕ ӕнӕниздзинад хъахъхъӕнынады къабазы ӕндӕр проблемӕты фӕдыл нӕ телеканалӕн йӕ интервьюйы радзырдта ӕнӕниздзинад хъахъхъӕнынад ӕмӕ социалон райрӕзты министр Плиты Агуындӕ. Дзырд сӕйраджыдӕр цыд льготон категориты ӕмбӕстӕгты ӕнӕаргъӕй хостӕй ифтонг кӕныны фӕдыл. Нӕ республикӕйы ӕмбӕстӕгты дыууӕ категорийы ӕнӕаргъӕй ифтонг цӕуынц хостӕй. Уыдон сты Фыдыбӕстӕйон Стыр хӕсты ветерантӕ, ӕртӕазон кӕуыл цӕуы, уыцы сывӕллӕттӕ ӕмӕ фыццаг къорды сахъатджынтӕ, кӕцытӕ исынц бынӕттон пенси. Ӕнӕаргъӕй ма хостӕй ифтонг цӕуынц нӕ республикӕйы территорийыл хӕстон архайдтыты рӕстӕджы чи фӕсахъатджын, уыдон, афтӕ ма Венгри ӕмӕ Афганистаны хӕстыты хайадисджытӕ дӕр. Ацы категориты ӕмбӕстӕгтӕн сӕ бон хостӕ райсын ӕрмӕстдӕр дохтыры рецептмӕ гӕсгӕ. Дыккаг къорды ӕмбӕстӕгтӕ та сты сӕкӕрниз кӕмӕн ис, онкологи ӕмӕ астмайы рынчын чи у, психикӕйы низӕй чи тыхсы, суртӕ чи кӕны ӕмӕ йӕ цӕстытӕ кӕмӕн риссынц, уӕлдайдӕр та глаукома кӕмӕн ис, уыдон. Если это сахарный диабет, это антидиабетические препараты. Если это эпилепсия, это противосудорожные препараты. На сегодняшний день хочу озвучить количество льготной категории населения. На конец 2021 года это количество составляло 4773. Причем хочу заметить, что есть тенденция к росту. Министр ма банысан кодта, зӕгъгӕ, фӕстаг азты фӕфылдӕр сӕкӕрниз, астма ӕмӕ онкологи кӕмӕн ис, ахӕм рынчынты нымӕц. Если по сахарному диабету это количество было 1907, то на 15 декабря 2022 года это количество уже составляет 1994. Растут онкологические заболевания. Таких пациентов было 158, сейчас их 162. Эпилепсия было 283 человека, и их стало 290. И заболевания глаз, глаукома, тоже было 290 человек. Это количество тоже выросло до 336 пациентов. Ацы аз бӕрӕг аххосӕгтӕм гӕсгӕ медикаменттӕ балхӕнынӕн фаг ӕхцайы фӕрӕзтӕ нӕй, фӕлӕ нӕ Президенты бахӕсмӕ гӕсгӕ Ӕнӕниздзинад хъахъхъӕнады министрадӕн уӕлӕмхас рахицӕн ӕрцыд 10 милуан сомы ӕмӕ уыдонӕй фыццаджыдӕр хостӕ балхӕдтой сӕкӕрниз ӕмӕ онкологийы рынчынтӕн. Хостӕй ифтонг ӕрцӕудзысты астмӕйы рынчынтӕ ӕмӕ йӕ цӕстытӕ кӕмӕн риссынц, уыдон дӕр. На лекарственное обеспечение ежегодно Министерству здравоохранения выделяется 190 миллионов рублей. В этом году в четвертом квартале был определенный дефицит финансовых средств, на что дополнительно были выделены государством 10 миллионов. Вот эти 10 миллионов комиссионно были распределены следующим образом. На 3,5 миллиона было решено закупить препараты инсулинового ряда, без которых это жизненно необходимый препарат для больных сахарным диабетом. На остальные 6,5 миллионов мы решили закупить онкологические препараты. Частично препараты для проведения химиотерапии и половина таблетированных форм. Те остатки, которые были на счетах Министерства здравоохранения, это по некоторым позициям возвраты от наших поставщиков. На эти финансовые средства решено закупить частично таблетированные препараты для больных сахарным диабетом, частично для больных бронхиальной астмой и частично для больных с заболеваниями глаз, то есть антиглаукоматозные капли. Вот эти позиции будут полностью покрыты. Ацы фӕрӕзтӕй ма ӕлхӕд ӕрцыдысты гемодиализы станцӕйӕн ӕнӕмӕнгхъӕуӕг хардзы ӕрмӕджытӕ. Ӕнӕниздзинад хъахъхъӕнынады министр Плиты Агуындӕ ма ныхӕстӕм бафтыдта, зӕгъгӕ, ӕмбӕстӕгтӕй ӕнӕаргъӕй хостӕй ифтонг чи цӕуы, уыдонӕй кӕд искӕмӕ фарстытӕ ис, уӕд сӕ бон у бахатой ӕнӕниздзинад хъахъхъӕнынады министрадмӕ. Бязырты Стелла, Куыдзеты Азӕмӕт, Ӕрсойты Заремӕ, информацион рауагъд Абон. Ӕнӕниздзинад хъахъхъӕнынады министры интервьюмӕ ӕнӕхъӕнӕй бакӕсут сомизӕр информацион алӕвӕрд Абоны фӕстӕ. Йӕ интервьюйы ма нӕ уацхӕссӕгӕн нӕ республикӕйы ӕнӕниздзинад хъахъхъӕнынады министр Плиты Агуындӕ радзырдта нӕ бӕстӕйы эпидемиологон уавӕры фӕдыл. Уый куыд банысан кодта, афтӕмӕй нӕм фӕстаг рӕстӕджы фӕфылдӕр сты грипп ӕмӕ карз респираторон вирусон инфекцитӕй рынчынтӕ, уӕлдайдӕр сывӕллӕттӕ. Дохтыртӕ хатынц не мбӕстӕгтӕм, цӕмӕй ахӕм рӕстӕджы ӕвӕстиатӕй бахатой медицинон уагдӕттӕм ӕххуысы тыххӕй. Со вчерашнего дня поток больных направлен уже в детское инфекционное отделение. Взрослое население болеет меньше, но тем не менее 7 пациентов находятся во взрослом инфекционном отделении. Обеспеченность лекарственными препаратами именно для данной категории больных удовлетворительная. Так как верифицировать вирус нет возможности, то к таким препаратам, как Тамифлю, Терафлю, Осельтамивир, врачи прибегают в крайне редких случаях, и то для тех детей, которые старше 12 лет. В основном применяются препараты интерферонового ряда, это гриппферон, виферон, они в наличии есть. Единственным методом профилактики эффективным все-таки остается вакцинопрофилактика. И та прививочная кампания, которая проходила в нашей республике в сентябре месяце, опять нам вот доказала, что она прошла пассивно. Все-таки, наверное, нашему населению надо привыкнуть к тому, что прививаться надо. Фидар ӕрцыд 2021-2025 азтӕн нӕ республикӕйы райрӕзты инвестицион программӕ. Уый арӕзт ӕрцыд нӕ хицауады ӕххӕстгӕнӕг органты бахӕсгӕ фӕндӕтты фӕстиуӕгӕн. Кӕронбӕттӕн программӕ фидар ӕрцыд ӕхсӕнхицауадон къамисы ӕмсӕрдӕртты рабадты. Ӕртӕазон программӕмӕ бахастой ахсджиаг стратегион фӕдыздӕхӕнтӕ цӕрӕнӕттӕ ӕмӕ социалон нысаниуӕджы объектты арӕзтад. Программӕмӕ гӕсгӕ ӕххӕст ӕрцӕудзысты 46 мадзалы. Уыдонӕй 44 сты арӕзтадон объекттӕ. Ацы рӕстӕджы капиталон цалцӕг ӕрцӕудзысты горӕты уынгтӕй 27. Уыдонӕй фараст арӕзт ӕрцӕудзысты фидӕн азы. Уыдон нымӕцы Мӕскуыйаг микрорайоны дыууӕ уынджы. Инвестицион программӕмӕ хаст ӕрцыд Эрцъуӕ Синагурмӕ фӕндаджы дыккаг этапы арӕзтад. Фидӕн аз ма ӕрывналдзысты Рукъӕй Едысмӕ фӕндаджы арӕзтадмӕ дӕр. Завершение возведения мостового перехода через реку Большая Ляха в городе Цхинвал-Поль 13 коммунаров, а также строительство мостов в поселке Дзау в районе Бузала и в селе Корнис, это аварийный мост. 2032 азы фӕуыдзӕн раздӕры бигӕдзаумӕтты фабрикӕйы бынаты 75 фатерон хӕдзар ӕмӕ Знауыры поселочы 80 фатерон бӕстыхайы арӕзтад дӕр. Уымӕй уӕлдай ма 2025 азы кӕронмӕ 75 фатерон дыууӕ бӕстыхайы арӕзт ӕрцӕудзысты Харебаты Исахъы уынгыл ӕмӕ Ирӕтты уынгыл. Скъуыддзаг ӕрцӕудзӕн Царзы микрорайоны цӕрджыты бирӕазон проблемӕ дӕр. Ам арӕзт ӕрцӕудзӕн нырыккон домӕнтӕн дзуапп чи дӕтта, ахӕм сабидон, кӕцыйы уыдзӕн 100 бынаты. Сӕйраг арӕзтӕдтӕй сӕ иу уыдзӕн Едысӕ Цхинвалмӕ сӕйраг донуадзӕныл донӕмбырдгӕнӕнтӕ саразын ӕмӕ аварион фадгуытӕ сцалцӕг кӕнын. В соответствии с планируемыми мероприятиями в новой программе мы рассчитываем значительно увеличить мощность водовода. Вот, и самое главное, минимизировать количество аварийных ситуаций по трассе водовода. И также планируем полностью уйти от необходимости подпитки водовода от поверхностных источников в период таяния снегов там, с апреля по июнь, во время паводков. Едысӕй Цхинвалмӕ донуадзӕны фӕрцы бантысдзӕн Ирыхъӕуы, Тъбет ӕмӕ Къостайыхъӕуты цӕрджыты нуазыны донӕй сифтонг кӕнын. Следует отметить, что проведение восстановительных мероприятий по Идийскому водоводу оно позволит улучшить, как я говорил, водоснабжение города Цхинвал и части Цхинвальского и Идиавского районов, а также это даст нам возможность подать питьевую воду до села Хетагурово, построить водовод до села Хетагурово и обеспечить стабильно питьевой водой население сел Ирытау, Тбет, ну и села Хетагурово. Ног программӕ ӕххӕст кӕныны фӕлгӕтты ма ивд ӕрцӕудзӕн Знауыры поселочы технологион электроифтонгад. Афтӕ ма реконструкцигонд ӕрцӕудзӕн Дзауы районы дурсӕттӕны станцӕ дӕр. Ацы хъуыддаг фадат ратдзӕн цӕрджыты иу хайы электроэнергийы ифтонгад фӕхуыздӕр кӕнынӕн, уый нымӕцы Мзигомы сывӕллӕтты лагеры дӕр. Четхъуты Егина, Коцты Аида, Ӕрсойты Заремӕ, информацион рауагъд Абон. Гуырдзыстоны агрессийы рӕстӕджы ӕбӕрӕгӕй чи фесӕфт, уыдон сывӕллӕттӕ ацы бонты баулӕфдзысты Цӕгат Ирыстоны хӕххон къахдзоныгъты курорт Цъӕйы. Сывӕллӕттӕн балцы ацӕуынӕн ӕхцайӕ баххуыс кодта Сырх Дзуары ӕхсӕнадӕмон комитет. Афтӕмӕй, 15 ахуыргӕнинаджы нӕ горӕт ӕмӕ районты скъолатӕй 2 боны баулӕфдзысты ацы курорты. Уыдонӕн ма организацигонд ӕрцӕудзысты экскурситӕ ӕмӕ ӕндӕр цымыдисон мадзӕлттӕ. Нӕ программӕ ис поход. Ну, мах фылдӕр фӕнди, цӕмӕй сӕ сахуыр кодтаиккам къахкъӕлӕттыл. Фӕлӕ джимбит кӕй нӕй, ай тыххӕй цау кӕныстӕм водопадтӕм, ледниктӕм. Красный Крест хъуыды уыдис, мӕнӕ бахадыдысты, зыдтой сты, мӕнӕ ахӕм хъуыддӕгты стӕм, горнолыжи спортӕй стӕм, мӕнӕ фӕзырдтой, фембӕлдыстӕм, сразу стӕм, мах ахӕм сывӕллӕттыл кусӕм, как раз сидзӕр сывӕллӕттыл кусӕм, мӕ сӕ сразу стӕм, сӕ цау кӕнӕм сын. Кӕд шы нӕ бон уаид сын баххуыс кӕнӕм сӕ сывӕллӕттӕн. 7 сахатыл нын площадӕ ис выезд, ма иннӕ бон 22 числойы нын фӕстӕмӕ 5 сахаты расӕвстӕм уырдыгӕй. Колыты Аксойы номыл аивӕдты лицейы байгом нывты равдыст, кӕцыйы равӕрд ӕрцыдысты ахуыргӕнинӕгты конд нывтӕ. Афтӕ ма фойейы равӕрд ӕрцыдысты декоративон ӕрмӕджытӕ дӕр. Темӕ дарддӕр кӕны нӕ уацхӕссӕг Кокойты Анжела. Колыты Аксойы номыл аивӕдты лицейы ныв кӕныны хайады ахуыргӕнинӕгты конд нывтӕ ӕмӕ декоративон ӕрмӕджыты равдыст байгом ацӕугӕ къуыри. Ам аивадуарзджытӕн сӕ бон у ӕвзонг нывгӕнджыты куыстытимӕ базонгӕ уӕвынӕн. В этой выставке приняли участие ученики с 5 по 8 классы. Каждый автор выразил индивидуальным языком свои работы. Я так думаю, выставка получилась очень красочной и яркой. Экспозицийы равӕрд ӕрцыдысты куыд хицӕн конкурсы лауреатты, афтӕ ма нывкӕнынадмӕ фыццаг къахдзӕфтӕ чи аразы, уыдон куыстытӕ дӕр. К этой выставке ученики готовились где-то 2 недели, и я им пообещала, я говорю, потом, когда выполните вот эти работы, потом вот эти масляные работы вы понесете домой как подарки для своего дома, для своих родителей. И они с энтузиазмом подошли, очень хорошо поработали. Ӕвзонг нывгӕнджыты куыстытӕн саргъ кодта скъолайы директор Плиты Рима дӕр. Наши дети подготовились к Новому году. Вот посмотрите, сколько они картин создали. В этих картинах их души, их миропонимание, миросозерцание. Посмотрите поделки. То же самое могу об этом сказать. У нас креативные, то есть творческие люди, которые хотят творить и творят. Хъӕцмӕзты Деля нывкӕнынӕй архайы 7 азӕй фылдӕр. Ацы рӕстӕджы йӕ куыстытӕ равдыстыты равӕрд ӕрцыдысты цалдӕр хатты. Скъолайон равдыстӕн уый равзӕрста темӕ «Фӕззӕг Хуссар Ирыстоны». Здесь две зимние горы, между которыми протекает маленькая река. Возле этой маленькой реки находится большая башня, а возле этой башни маленькая деревня, а внизу показаны цветочки. Равдысты равӕрд цы куыстытӕ ӕрцыд, уыдон темӕ у алыхуызон, фӕлӕ сывӕллӕттӕн сӕ фылдӕр сӕ куыстыты равдыстой ногазон зӕрдӕйы равг. Равдыстон зымӕг, сывӕллӕттӕ куыд хъазынц, куыд цин кӕнынц, мит уары. Зӕрдӕмӕ тынг цӕуы, мӕ куыстытӕй адӕмы зӕрдӕтӕ рухс кӕной. Я люблю голубые тона, и тут похоже, что зима. Цалдӕр ныв мын уыдис декоративный хуызы, фӕлӕ фылдӕр ныв кӕнын живописӕй. Нывтӕй дарддӕр ма аивӕдты лицейы бӕстыхайы фойейы равӕрд ӕрцыдысты декоративон ӕрмӕджытӕ дӕр. Аивадуарзджытӕ равдысты нывтӕ бахъуыды кӕндзысты сӕ темӕты хицӕндзинӕдтӕй ӕмӕ аив арӕзт декоративон ӕрмӕджытӕй. Нӕуӕгазон экспозицийы равӕрд ӕрцыдысты 30 нывӕй фылдӕр ӕмӕ 50 та декоративон ӕрмӕджытӕ. Равдыст фӕуыдзӕн къуырийы кӕрон. Кокойты Анжела, Гасситы Арсен, Къодоты Лали, информацион рауагъд «Абон». Ныр та базонгӕ ут 25 декабры боныгъӕды бӕрӕггӕнӕнтимӕ. Райсом республикӕйы уыдзӕн ирд боныгъӕд. Знауыры районы бонӕй 4 градусы хъарм, ӕхсӕвы 1 градус уазал. Дзауы районы бонӕй 3 градус хъарм, ӕхсӕвы 2 градус уазал. Къуайсайы бонӕй 2 градусы хъарм, ӕхсӕвы 4 градусы уазал. Ленингоры районы бонӕй 3 градусы хъарм, ӕхсӕвы 1 градус уазал. Республикӕйы столицӕ Цхинвалы бонӕй 4 градусы ӕмӕ ӕхсӕвы та 2 градусы хъарм. Ахӕм уыдысты нӕ информацион службӕйы бацӕттӕгонд ӕрмӕджытӕ. Кӕддӕриддӕр хъусут хорз хабӕрттӕ ӕмӕ нӕ радон фембӕлдмӕ эфиры.